أن محمدا رسول الله. Bismillahirrahmanirrahim. Kitab Mukhtasar Sahih Bukhari yang disusun oleh Imam Azbidi rahimahumullah. Nafa'na bihi bi'ulumihim fid darain. Amin. Allahumma amin. Muka surat ke-40. Bab yang ke-19. Bab al-ghadabi fil mau'izati wat ta'limi idza ra'a ma yakrahu. Bab ke-19 menjadi marah ketika berkhutbah atau memberi pengajaran manakala seseorang melihat sesuatu yang tidak disukainya. An Abi Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu qala rajulun ya Rasulullah la akadu udriku as-salata mimma yutawwilu bina fulanun fama ra'aitu an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wasallam fi mau'izatin ashadda ghadaban min yawma'id faqala ayyuhan nasu innakum munaffirun faman shalla bin nasi falyukhaffif فَإِنَّ فِيهِمُ الْمَرِيضَ وَالضَّعِيفَ وَذَا الْحَاجَةِ. Diriwayatkan dari Abu Mas'ud al-Ansari radhiyallahu anhu, pada suatu hari seseorang lelaki berkata kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku tidak melaksanakan solat berjamaah kerana si fulan, yakni imam memanjangkan solat. Perawi menambahkan, aku tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam semarah hari itu. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, wahai umatku, sebahagian orang dari kalian membuat yang lainnya menjadi tidak menyukai solat. Oleh kerana itu, siapapun yang memimpin solat harus mempersingkatkannya kerana di antara mereka yang menjadi makmum ada orang yang sakit, lemah dan seorang yang mempunyai keperluan, yakni memiliki pekerjaan penting yang harus diselesaikan. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. نوينا التعلم والتعليم، التذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه. Amin. Allahumma amin. Tajuk hadis pada hari ini adalah al-ghadab, tentang masalah marah di dalam menyampaikan nasihat ataupun pelajaran, bila mana ketika menyampaikan itu melihat sesuatu yang tidak disukai. Marah terkadang akan menjadi satu sifat yang terpuji. Marah juga boleh menjadi sifat yang tercela. Adapun marah yang akan menjadi sifat yang tercela adalah bila mana motif marah itu adalah perkara yang tidak benar, baik perkara yang mubah ataupun yang makruh, apatah lagi perkara yang haram. Yakni sebab marahnya karena perkara haram yang ingin dipertahankan, maka marahnya pun akan menjadi dosa selain daripada perkara haram yang dia buat. Marah akan menjadi sesuatu yang tidak dibenarkan juga bila mana motifnya adalah perkara yang makruh. Marah juga akan menjadi tercela bila mana motifnya adalah perkara yang mubah. Maka dengan tiga kategori ini, marah bukan tepat pada tempatnya. Oleh karena demikian, baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ketika seseorang datang kepada Rasulullah, wahai Rasulullah, nasihati aku. Nabi menjawab, la taghdab, jangan marah. Kemudian tanya lagi, wahai Rasulullah, nasihat yang kedua. Nabi kata, jangan marah. 3 kali diulang oleh Nabi, melarang agar supaya orang itu marah. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga bersabda, laisa syadid bisur'ah, bukan orang yang kuat adalah orang yang mampu mengalahkan ketika bergusti, yakni beradu kekuatan. Bukan itu yang dikatakan kuat. Akan tetapi asyadid man malaka nafsahu 'indal ghadab, ketika orang dapat mengawal marah ketika ia sedang marah. Marahnya ada tapi dikawal.
marahnya berkobar tapi ditahan. Itu orang yang kuat. Mafhum mukhalafahnya, yakni lawannya, orang yang lemah adalah orang yang tidak dapat mengawal marah walaupun badannya kuat. Walaupun mempunyai kekuatan tubuh badan. Lemah di sisi agama disebabkan kekuatan di dalam agama ketika orang mampu mengawal marahnya, dan juga kelemahan di dalam agama orang yang tidak mampu mengawal marahnya. Oleh sebab itu dalam hadis yang disebutkan tadi adalah larangan di situ adalah bukan orang tak punya marah, tak. Marahnya ada tapi dikawal, karena sifat marah ada kepada semua orang. Semua makhluk punya sifat marah. Justru yang problem kalau orang tak punya sifat marah. Man istughdiba falam yaghdab fahuwa himar. Orang yang dibikin marah tapi dia tak marah, dia macam keledai. Maksudnya adalah sifat marah, sifat yang memang ada kepada setiap orang. Tetapi Allah meletakkan peluang bagi seseorang untuk mendapatkan pahala, ganjaran di sisi Allah dengan sifat yang negatif yang ada kepada seseorang bila mana dapat dikawal. Marah itu kalau bukan pada tempatnya, dia akan resikonya adalah tidak baik. Tapi ketika dapat dikawal, diganjar oleh Allah Subhanahu wa taala kepada sifat marah itu sendiri kalau dapat dikawalnya. Dan dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala berfirman memuji kepada orang yang bertakwa dengan beberapa sifat. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bersegeralah untuk meraih maghfirah, pengampunan dari Allah, dan syurga yang seluas langit dan bumi yang disediakan oleh Allah untuk orang yang bertakwa. Siapa orang bertakwa? Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Orang yang berinfak dalam senang dan juga dalam keadaan susah. Wal kadhimina al ghaidha. Orang yang mampu tahan marah. Orang yang mampu kawal marah. Wal afina 'anil nas. Orang yang memaafkan kepada orang lain. Wallahu yuhibbul muhsinin, dan Allah suka kepada orang-orang berbuat ihsan. Digolongkan oleh Allah 4 kriteria kepada orang yang bertakwa adalah salah satunya mampu mengawal, menahan marah. Ini marah yang dicela. Di situ ada marah yang dipuji. Bahkan baginda Rasulullah memberikan satu garis jelas isi kandungan kepada agama. Wahalid din illa al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Intipati agama ini suka, cinta karena Allah, dan marah juga karena Allah. Al-hubbu fillah, suka, cinta karena Allah, bukan karena naluri, bukan karena hal-hal keduniaan, tapi cintanya karena Allah. Maka cinta itu menjadi ibadah, bahagian daripada agama. Yang kedua, wal bughdu fillah, marah juga karena Allah Subhanahu wa taala. Marah akan menjadi terpuji bila mana marahnya karena Allah Subhanahu wa taala, maka dengan demikian marah itu tidak yang dipersoalkan adalah bukan pada marahnya, tapi motif sebab kenapa marah itu yang menjadi kedudukan marah berbeza. Marah akan menjadi satu sifat tercela bila mana motifnya karena keduniaan ataupun karena perkara yang makruh, apatah lagi yang haram, ataupun juga hal-hal yang bersifat yang harus. Marah akan menjadi terpuji bila mana marahnya adalah didasari karena agama. Dan apakah hukum marah? Maka terbagi menjadi 2 tadi. Terpuji ataupun tercela, bergantung kepada motifnya. Marah juga akan menjadi salah satu uslub, wasilah untuk tujuan-tujuan tertentu, khususnya bila mana di dalam pengajaran, dalam penyampaian, dalam khutbah perlu ada
keseriusan pada orang yang menyampaikan, sehingga tujuannya adalah untuk menarik perhatian audiens dengan apa yang disampaikan oleh yang menyampaikan dalam keadaan marah, untuk menarik perhatian audiens supaya dengar apa yang akan disampaikan. Jadi kalau nampak ada penceramah umpamanya yang garang, umpama marah-marah, jangan garanglah penceramah itu. Dia bahagian daripada uslub, bahagian daripada wasilah untuk menarik perhatian orang. Kecuali kalau penceramah tu direct marah macam tu, mungkin takut marah. Tapi kalau tujuannya dengan suara lantang umpamanya, atau keras, dia punya pegang mikrofon, contohlah, tujuannya adalah untuk menarik perhatian audiens supaya mereka itu adalah mengambil fokus kepada apa yang akan disampaikan. Dan segala sesuatunya adalah perlu kesederhanaan. Dalam tajuk ini Al-Imam Al-Bukhari meletakkan bab marah ketika menyampaikan nasihat dan mengajar ketika melihat sesuatu yang tidak disenangi saat menyampaikan mau'izah, nasihat, ataupun saat mengajar. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Sayyidina Abi Mas'ud Al-Ansari, katanya seseorang datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, la akadu udriku as-salah." La akadu udriku as-salah. Artinya apa? La akadu udriku as-salah. Yakni, ya Rasulullah, saya sengaja datang salat lewat. Saya sengaja datang salat lewat. Apa sebab? Imamnya terlalu panjang baca surat. Kalau dia datang awal, salat dengan imam, tak lara nak berdiri lama dengan imam. Jadi kalau sudah tahu imam ini salatnya panjang, dia punya bacaan surat, dia pun keluar daripada rumah tunggu. Agaknya kalau imam baca salat rakaat yang pertama 15 menit berdiri, contoh, dia akan datang 5 menit sebelum imam itu pergi rukuk. Ini baru datang. Supaya dapat dengan imam 5 menit sebelum rukuk. Yang 10 menit di rumah. Dia tak datang. La akadu udriku as-salah, yakni saya sengaja datang lewat untuk bermakmumkan kepada si fulan imam itu, disebabkan imam itu panjang di dalam membaca surat ketika as-salah. Penghujung hadis ini pada akhirnya Nabi marah kepada imam itu secara khususnya, dan juga pemberitahuan kepada orang ramai supaya mengambil iktibar daripada kejadian itu, untuk mengambil pengajaran daripada satu kejadian untuk tidak berulang kepada yang lain. Sebelum saya bahaskan tentang apa isi kandungan marah Rasulullah, nak bahaskan tentang apa hukum orang salat panjang dalam bacaan Al-Quran ketika salat. Terdapat beberapa hadis Nabi SAW yang menggambarkan tentang tiga kaifiyah, tiga keadaan Nabi salat. Di dalam salat berjamaah. Adapun salat bersendiriannya Rasulullah memang panjang bacaannya. Sehingga dalam hadis dinyatakan kalau kamu salat berjamaah, hendaklah kamu meringankan bacaan kamu, karena di belakang kamu ada orang tua, orang sakit, dan orang ada keperluan, dan seterusnya. Dan salat berjamaah terikat antara makmum dengan al-imam. Tapi bila mana salat bersendirian, maka salatlah sepanjang mana kamu suka. Dan kita tahu sedia maklum, kita sedia sekerap mendengar Nabi kalau salat sendirian, khususnya dalam salat tahajud di waktu malam, Sayyidina Abdullah bin Abbas atau Hudzaifah meriwayatkan Rasulullah baca surat Al-Baqarah, habis surat Al-Baqarah sambung surat Ali Imran, selesai Ali Imran dia sambung surat An-Nisa, sehingga sepanjang malam, sehingga kata makmum itu mengatakan, andai aku tak salat berjamaah dengan Rasulullah, sehingga saya ingin sekali nak batalkan salat saya sebab tak mampu berdiri lama dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kes ini terpencil.
Dia satu hari Nabi berada di rumah Maimunah. Lalu Abdullah bin Abbas salat di belakang Nabi SAW. Ketika salat di belakang Rasulullah, berada di sebelah kiri, dipindah oleh Nabi sebelah kanan, tapi berada jauh. Kemudian dipanggil oleh Nabi untuk maju ke hadapan. Abdullah bin Abbas tak mau, dia duduk belakang situ. Nabi tak boleh buat apa sebab berada di dalam salat, hanya dibagi isyarat saja suruh maju, tak nak maju. Nabi panjang salatnya sehingga kata dalam satu riwayat Abdullah bin Abbas, dalam riwayat yang lain sahabat yang lain mengatakan mula daripada Baqarah dan surat Ali Imran, An-Nisa, sehingga dia mengatakan andai aku tak bermakmumkan kepada Nabi SAW, sehingga selesai daripada salat itu Nabi berkata kepada Abdullah bin Abbas, ya Abdullah bin Abbas, kenapa kamu tidak maju ke depan setelah aku minta kamu maju ke hadapan? yakni supaya dekat dengan Rasulullah. Kata Sayyidina Abdullah bin Abbas, ya Rasulullah, bagaimana saya nak duduk dekat dengan engkau sementara engkau Rasulullah? Saya Abdullah bin Abbas, tak layak saya nak dekat dengan engkau. Ini sopan santunnya Abdullah bin Abbas kepada Nabi Muhammad SAW. Dalam adab salat, orang makmum mesti dekatkan dengan imam, ya kan? Abdullah bin Abbas suruh dekat, dia duduk di belakang. Dari segi adab salat, dia tak sesuai. Betul atau tidak? Naam. Tapi Nabi marah sama dia atau tidak ketika memberikan sebab adab yang lebih lagi. Dia punya perasaan tu mengatakan, aku tak layak berdiri sebelah engkau. Aku Abdullah bin Abbas, engkau Rasulullah. Tak layak duduk di sebelah engkau. Maka Nabi tak marah kepada Abdullah bin Abbas. Fasyahid dalam salat itu, Nabi salatnya panjang. Sementara salat menjadi imam. Ya kan? Ini adalah salat sunnah, bukan salat wajib. Dan yang kedua, salat tahajud al-asl, yang asal salat tahajud itu adalah bersendirian. Tapi Abdullah bin Abbas ikut kemudian setelah Nabi masuk dalam salat. Artinya dia punya salah lah. Siapa suruh ikut Nabi salat panjang, dia pun ikut juga. Dia kena mengikut kepada kebiasaan Nabi ketika salat tahajud. Tapi dalam salat wajib yang saya ingin jelaskan di sini, apa hukum panjang dalam bacaan salat dalam salat fardhu bagi imam? Ada 3 kategori cara Nabi salat berjamaah. Dalam hadis Nabi SAW, Nabi bersabda, "Inni la adkhulu fi salati uridu italataha." Saya masuk dalam salat dan saya ingin memanjangkan bacaan di dalam salat. Ingin memanjangkan bacaan di dalam salat. Artinya Nabi nak baca panjang dalam salatnya. Sementara salat itu salat berjamaah, dalam salat itu salat fardu. Fa asma'u buka as-sabi. Lalu saya dengar tangisan anak kecil. Fa atajawwazu fi salati makhafata an tuftana ummuhu. Saya percepat salat saya karena saya khawatir ibunya akan terganggu dengan anaknya yang menangis. Nabi bersabda, saya ingin panjangkan salat. Salat berjamaah kan? Tapi ketika dengar suara tangisan bayi, tak jadi panjang salat. Sebab khawatir ibunya terganggu. Dalam hal ini Nabi salat berjamaah dan Nabi ingin memanjangkan bacaan Al-Quran. Maka dalam hal ini memanjangkan bacaan di dalam salat walaupun berjamaah juga diperbolehkan. Sebab dalam hadis ini dinyatakan dengan jelas Nabi ingin memanjangkan, hanya tidak jadi dipanjangkan bukan karena masalah salat itu berjamaah, tapi karena adanya bayi yang menangis karena kasihan dengan ibunya. Maka ini satu keadaan yang dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW, ingin memanjangkan bacaan di dalam salat. Dan kita tahu dalam hadis Nabi SAW, Nabi ketika ditanya, wahai Rasulullah, salat apa yang paling baik? Nabi menjawab, tulul qunut. Salat yang paling baik adalah orang yang salat berdirinya lama.
Kalau berdirinya lama, apa yang dilakukan oleh orang salat ketika berdiri? Al-Fatihah dan ayat Al-Quran yang lain dibaca, baik itu secara hafazan atau secara dengan memegang Al-Quranul Karim. Terpulang caranya bagaimana, yang penting yang dibaca ketika berdiri adalah Al-Quranul Karim atau ayat yang banyak. Ini satu keadaan yang dilakukan oleh Rasulullah. Hadis yang kita bahas sekarang ini, larangan orang memanjangkan bacaan di dalam salat. Iya kan? Dilarang oleh Nabi. Inna fikum munaffirun. Di antara kamu ada orang yang menyebabkan orang lain lari daripada salat berjamaah karena memanjangkan di dalam salat. Zahirnya ada kontradiksi antara perbuatan Nabi dan juga apa yang dilakukan oleh Nabi. Awalnya tadi hadis yang pertama, itu pun dalam Sahih Bukhari juga, saya ingin panjangkan salat. Waktu itu pun salat berjamaah. Hadis ini mengatakan larangan untuk memanjangkan bacaan di dalam as-salat. Dan yang ketiga adalah, conclusion saya akan sampaikan sekejap lagi. Yang ketiga adalah keinginan Nabi memanjangkan lalu tak jadi dipanjangkan. Itu pun juga dilakukan oleh baginda Rasulullah dalam hadis ini. Nabi nak panjangkan bacaan karena mendengar sesuatu, tangisan bayi, Nabi tak jadi panjang, maknanya dibuat pendek. Maka dalam hal ini diperbolehkan seseorang itu bila mana salat ingin memanjangkan bacaan surat di dalam salat, boleh berubah pikiran dengan sebab-sebab tertentu, ketukan pintu tetamu nak masuk umpamanya, atau bayi, ataupun anak-anak yang memerlukan makanan bagi seorang ibu umpamanya yang perlu untuk sediakan makanan untuk suami ataupun siapa sahaja, awalnya nak baca satu juzuk, dibaca satu muka surat, maka diperbolehkan dalam hal ini untuk berubah niat daripada awal nak baca banyak sehingga dibaca pendek. Ada berapa kategori tadi? 3 kategori. Yang pertama, nak panjang. Yang kedua, larangan panjang. Yang ketiga adalah ingin memanjangkan lalu dipendekkan, atau sebaliknya, ingin memendekkan lalu dipanjangkan. Untuk mencantumkan 2 hadis yang nampaknya ada kontradiksi, yaitu Nabi awalnya nak memanjangkan sementara salat berjamaah, ianya adalah menunjukkan keadaan-keadaan tertentu bila mana imam menjadi imam kepada makmum, yang makmum ketika itu sudah dikenal pasti siapa makmumnya, yang ridha imamnya untuk membaca surat yang panjang, maka dalam hal ini imam boleh untuk memanjangkan salat di belakang makmum dalam solat berjamaah, dalam solat yang wajib, dengan syarat makmum dah tahu, dah terbiasa kalau imam akan panjangkan solat. Dan ini adalah terhad kepada tempat-tempat tertentu. Contohnya dalam latihan, kursus untuk pergi ke sebuah tempat, menginap di situ beberapa hari, dan program full untuk ibadah sahaja, maka di situ tak ada orang ada hajat keperluan untuk pergi kembali ke office. Untuk melihat orang tua, dilihat dulu makmumnya ada orang tua atau tak ada orang tua. Atau kalau ada orang tua, terkadang orang tua lebih mampu berbandingkan orang muda untuk salat di belakang imam walaupun imam bacaannya panjang. Al-Dhaif, ada orang lemah atau tak ada orang lemah, kalaupun ada pun juga yang lemah boleh solat dalam keadaan duduk umpamanya dan mampu untuk ikut bersama dengan imam. Katalah dalam program itu diberitahu solat subuh kita solat zuhur baca surat Al-Baqarah, contoh dalam package program itu untuk melatih diri salat berdiri dan lama. Hal yang seperti ini adalah diperbolehkan, disebabkan sudah dimaklumkan awal-awal dan kita sudah kenal pasti kawasan ataupun makmum yang salat di belakang imam. Tak ada orang yang kerja yang tergesa-gesa nak balik ke sana, tak ada orang tua, kalaupun ada dah tahu sebab dah diagihkan itu susun acara kursus itu, maka dalam hal ini semuanya sedia maklum. Dalam hal ini imam boleh panjangkan salat. Tapi kalau imamnya imam yang di masjid terbuka,
siapa saja boleh datang. Yang kita tak tahu makmum itu daripada latar belakang apa saja. Mungkin dia daripada kerja, nak singgah untuk salat, nak balik kerja lagi. Mungkin dia seorang doktor, nak buat operation. Sehingga kalau imamnya pun salat lama, lambat nak masuk ke bilik operation sehingga boleh perkara tak baik terjadi kepada pesakit. Ataupun apa saja kesibukan yang ini adalah boleh terjadi kalau di tempat yang terbuka. Macam kita punya surau. Ataupun di masjid-masjid yang terbuka. Semua orang boleh datang untuk melakukan salat berjamaah dalam kondisi seperti ini, termasuk daripada larangan yang ada dalam hadis ini, tak boleh memanjangkan salat bagi al-imam. Adapun dalam kondisi yang Nabi tadi bagi tahu, saya ingin nak panjangkan salat, yakni bila mana keadaan makmum dikenal pasti, kalau makmum tak punya kesibukan dan tidak ada orang tua, tak ada orang sakit, tak ada apa. Contohnya juga menjadi pondok pesantren umpamanya yang sudah dikenal pasti nak mendidik anak-anak murid supaya terbiasa salat lama umpamanya. Dalam hal ini maka diperbolehkan bagi imam untuk memanjangkan bacaan Al-Quran di dalam salat. Faham dong? Dan dalam hal ini disinkroniskan antara beberapa hadis mengikut keadaan. Oleh kerana dalam hadis ini tempat menjadi seseorang itu menjadi imam adalah tempat terbuka sehingga orang semua boleh datang. Sementara orang yang datang pelbagai macam datang, maka salah seorang ini mengatakan, ya Rasulullah, saya sengaja datang lewat karena saya dapati imam itu adalah kalau salat bacaan suratnya adalah panjang. Maka dalam hal ini Nabi menegur kepada si imam tadi. Dalam satu riwayat yang lain, kes yang sama terjadi, imamnya bernama Sayyidina Mu'adz ibnu Jabal. Mu'adz ibnu Jabal. Baginda Rasulullah bersabda, orang yang paling alim dalam ilmu halal dan haram, Mu'adz bin Jabal. Orang yang paling alim dalam ilmu halal dan haram, ilmu fiqh, Mu'adz ibnu Jabal. Beliau juga adalah orang yang pernah dihantar oleh Rasulullah ke negeri Yaman. Dan sampai sekarang Yaman ada masjid namanya Masjid Mu'adz bin Jabal. Bermula daripada Sayyidina Mu'adz bin Jabal pergi ke Yaman. Kata baginda Rasulullah bertanya kepada Sayyidina Mu'adz, "Bimadza tahkum?" Dengan apa kamu akan hukum kalau aku hantar kamu pergi ke Yaman berdakwah, dengan apa kamu nak sampaikan hukum kepada mereka? Katanya dengan Al-Quran. Kalau kamu tak jumpa masalah yang kamu hadapi di situ, di Al-Quran kamu tak jumpa, bagaimana kamu nak hukum? Kata Mu'adz bin Jabal mengatakan, dengan sunnah Rasulullah, yakni apa yang saya dengar daripada engkau, aku sampaikan kepada mereka, yakni uraian penafsiran kepada Al-Quranul Karim. Kemudian kalau kamu tak jumpa daripada apa yang aku sampaikan, daripada sunnah Rasulullah, katanya, ajtahidu bi ra'yi. Saya akan berijtihad mengikut pandangan saya daripada apa yang saya faham selama saya belajar daripada Quran dan juga daripada sunnah Nabi Muhammad SAW. Maka Nabi menepuk dada Mu'adz ibnu Jabal mengatakan bahwasanya segala puji bagi Allah yang telah memberikan rahmat kepada utusan yang diutus oleh Rasulullah. Yang maksudkan adalah Mu'adz ibnu Jabal. Bermula daripada apa yang disampaikan oleh Rasulullah tadi, dibenarkan usaha seseorang untuk memahami kandungan Al-Quran dan juga kandungan daripada hadis Nabi Muhammad SAW yang dikatakan dengan al-ijtihad. Yang ketiga, Mu'adz ibnu Jabal ini adalah orang yang pernah mendapatkan satu pengiktirafan khusus daripada Rasulullah dengan kasih sayang. Ya Mu'adz, inni uhibbuka. Wahai Mu'adz, saya sayang engkau. Faqul fi duburi kulli salatin, Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Katakan, sebutkan, bacalah setiap kali selepas salat, ya Allah, bantulah aku untuk menyebut namamu dan bersyukur kepadamu, dan juga sempurna di dalam beribadah kepadamu. A'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Itulah yang digalakkan untuk kita baca setiap selepas
salat. Sebab pesanan Nabi setiap kali selepas salat. Mu'adz yang mendapatkan keistimewaan yang luar biasa tadi, akan tetapi ketika menjadi imam, lalu panjang bacaan, ketika menjadi imam, menyebabkan makmum komplain kepada Rasulullah, Nabi mengatakan kepada Mu'adz, afattanun anta ya Mu'adz? Adakah kamu akan menimbulkan fitnah, wahai Mu'adz? Adakah kamu akan menimbulkan fitnah? Dimarah dengan keras oleh Rasulullah, walaupun orangnya yang pernah ditepuk dadanya oleh Nabi SAW, diakui akan keilmuannya, dikatakan yang pakar dalam ilmu halal dan haram, disukai oleh baginda Rasulullah, tapi dalam masalah hukum hakam, Nabi tegas. Tak ada pilih kasih. Justru orang yang kasih kepada orang yang dikasihi, kalau salah ditegur. Disebabkan perbuatan itu bila mana menyebabkan orang lain lari daripada masjid, daripada surau, ataupun daripada musalla untuk salat, disebabkan oleh karena orang yang memanjangkan di dalam bacaan salat ketika menjadi imam, menyebabkan orang lari daripada tempat ibadah, sementara masjid ini atau surau atau tempat ibadah adalah untuk menarik orang supaya datang. Maka dalam hal ini tidak dilihat kepentingan individu merugikan orang ramai. Kalau dia baca, dia dapat banyak fadilah. Tapi kalau merugikan orang ramai, dan ini adalah kawasan publik, maka dalam hal ini tidak dibenarkan kepentingan pribadi untuk menolak kepada kepentingan orang ramai. Faham tuh? Dahulu ada sebuah kampung. Di pasar kampung itu ada surau, tapi bukan di sinilah. Imam membaca di dalam salat Isya surat Al-Baqarah karena waktunya panjang. Sementara makmum itu yang bekerja dengan pelbagai macam kegiatan, imam baca syok sendirilah, dia panjang bacaannya, suaranya indah, akan tetapi tidak memperhatikan keadaan makmum. Satu makmum Badui, dia dah tukar berkali-kali ini kaki, imam tak pergi rukuk-rukuk, makmum dah geram. Selesai daripada salam, dia tengok imam tu. Lain kali kalau dia jadi imam, aku tak mau jadi makmum dengan dia. Esok hari, tengok solat Isya yang sama, selalu kebiasaanlah daripada pasar, solat Isya pergi di musalla atau di surau itu. Nampak imam yang sama, maka ditunggu dulu oleh makmum. Imam baca Al-Fatihah, dia tak masuk dalam solat dulu. Rakaat yang kedua, imam baca Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabi Al-Fil. Baca surat Al-Fil. Rupanya semalam yang masa Badui itu dah pergi, makmum dah tegur kepada imam itu, kalau punya bacaan adalah panjang, maka jangan baca surat yang panjang. Maka imam pun pada akhirnya ikut apa punya makmum punya mahu, baca surat Al-Fil. Tapi Badui itu tak hadir masa makmum tegur kepada imam, dia terus pergi jalan semalam. Maka makmum yang Badui itu tanya kepada orang yang baru sampai, imam baca surat apa sekarang? Dia beritahu surat Al-Fil. Semalam baca surat Al-Baqarah, lembu betina panjang macam tu. Ini baca surat Al-Fil, surat gajah, mesti lebih panjang ini, tak jadi solat dengan imam dia. Makmum itu tak tahulah kalau perbedaan surat Al-Baqarah dengan surat Al-Fil. Tapi intinya, imam kena mengambil berat keadaan al-makmum. Mu'adz ibn Jabal ditegur dengan keras oleh Nabi. Afattanun anta ya Mu'adz? Adakah kamu akan menimbulkan fitnah? Falhasil, makmum hendaklah diambil perhatian oleh al-imam ketika al-imam itu mengimamkan salat. Baginda Rasulullah sahaja ketika ingin memanjangkan, dengar suara anak yang menangis. Anak itu satu orang, ya kan? Kalaupun mengganggu, terutama yang diganggu adalah ibunya. Selain yang lain mungkin suara sahaja,
Tapi Nabi mengambil kira perasaan satu orang, seorang ibu yang mungkin terganggu perasaannya karena anaknya. Nabi korbankan bacaan yang boleh dibaca panjang untuk mendapatkan ganjaran, dipersingkat untuk jaga satu orang. Untuk jaga satu orang. Kata Nabi, saya percepat karena agar supaya ibunya tak terganggu. Walaupun di situ yang terganggu pun orang lain akan terganggu dengan suaranya. Tapi Nabi menitik beratkan kepada ibunya walaupun hanya satu orang. Supaya di dalam salat imam mengambil berat akan keadaan al-ma'mum. Maka Nabi mempercepat kepada salat tersebut. Apatah lagi kalau di belakang imam itu ada ibu yang bawa anak, ada orang tua yang tak mampu berdiri lama, ada orang yang dia nak balik kerja, maka hendaklah imam kena juga mengambil berat tentang keadaan al-ma'mum. Kecuali bila mana dalam salat-salat yang memang sudah disunnahkan membaca surat-surat tertentu seperti salat seperti salat subuh pada hari Al-Jum'ah yang memang digalakkan untuk membaca surat As-Sajdah dan juga surat Al-Insan. Maka dalam hal ini sunnah itu adalah diteruskan. Al-ma'mum bila mana tidak mampu untuk salat berdiri lama dalam surat As-Sajdah boleh duduk, dan bila mana imam nak bangkit rukuk, makmum boleh berdiri dan rukuk dengan al-imam. Dan dalam hal ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika mendapatkan laporan seperti itu, maka kata perawi itu mengatakan, saya tak pernah tengok Nabi marah kecuali ketika menyampaikan nasihat, kecuali pada hari itu aku tengok Nabi marah betul. Karena masalahnya kepada masalah as-salah yang boleh menyebabkan orang lari daripada as-salah. Ini adalah merupakan, dia bukan dalam kes ini adalah sebabnya adalah imam panjang. Tapi ini bukan hanya terhad kepada masalah imam memanjangkan salat, tetapi bergantung akan tetapi juga apa saja yang dilakukan oleh petugas masjid ataupun surau yang boleh menyebabkan orang lari daripada surau, sama juga dengan orang yang memanjangkan di dalam salat yang menyebabkan orang lari daripada surau ataupun daripada masjid. Masjid ataupun tempat ibadah untuk menarik orang datang. Apa saja yang menyebabkan orang lari daripada surau ataupun daripada masjid untuk salat, baik karena imamnya memanjangkan bacaan atau sikap daripada ahli jawatan kuasa itu sendiri yang mempergunakan masjid atau surau menyebabkan orang lain lari daripada masjid atau surau, maka ini bahagian daripada menyebabkan orang tak datang kepada surau. Intinya adalah mesti ada usaha supaya surau tempat publik menyebabkan orang selesa datang pergi ke surau, tapi tidak menjadikan tempat ibadah surau ataupun masjid menyebabkan orang lari daripada masjid ataupun surau. Faham tu? Hakada hadis Nabi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Katanya, saya tak pernah tengok Nabi marah seperti hari itu, dan Nabi bersabda, ayyuhan nas innakum munaffirun. Wahai sekalian manusia, kamu ini munaffirun. At-tanfir itu orang yang menggesa orang lain supaya pergi. Yani tanfir, menggesa orang lain supaya pergi. Itu namanya at-tanfir. Inna fikum munaffirun. Di antara kamu ada golongan yang punya perangai munaffirun, yakni menyebabkan orang lain lari daripada mendatangi tempat ibadah atau masjid ataupun surau. Faman shalla bin nas, siapa orang yang salat, yakni menjadi imam, fal yukhaffif, maka hendaklah meringankan. Oleh hadza Imam Al-Ghazali mengatakan disunnahkan bagi imam bila mana menjadi imam tidak lebih daripada 3 kali tasbihat dalam rukuk dan juga di dalam sujud, untuk tidak terlalu panjang karena nak menjaga akan keadaan al-ma'mum. Faham tu? Fal yukhaffif, dasarnya at-takhfif, yakni ringan, sederhana. Fa inna fihim, sesungguhnya di antara makmum itu al-marid, ada orang sakit, wal-dhaif, ada orang lemah, yakni karena orang beza sakit dengan lemah. Sakit mungkin tua, mungkin muda.
tapi sakit, nak datang juga. Subhanallah, artinya apa? Di zaman dulu orang sakit pun pergi ke masjid. Orang sakit pun pergi sholat berjamaah. Kalau tidak kaitannya Nabi sebut di belakang kamu ada orang sakit. Kalau bukan orang sakit pun datang pergi ke masjid juga. Zaman kita sekarang sehat, segar, bugar pun masjid di tengah-tengah rumah segitu pun tak banyak yang tak ambil berat. Allah bagi kesehatan tapi tidak mempergunakannya. Faham tom? Zaman Rasulullah SAW orang sakit pun juga datang. Wadhaif, ada juga orang yang lemah. Orang yang lemah ini mungkin karena usia tua, lemah karena mungkin badan itu tak mampu untuk berdiri lama, mungkin karena size badan itu sendiri juga boleh menjadi sebab, walhasil lemah. Yang lebih identik dengan orang tua. Wadal hajah, dan orang yang ada hajat, orang dia ada kaitan kerja, nak buka kedai balik, nak operasi, nak apa saja kesibukannya, maka keadaan makmum hendaklah diambil kira oleh al-imam. Faham tom? Maka dalam hal ini beberapa faedah perlu diambil. Yang pertama adalah imam hendaklah menjaga keadaan al-makmum. Yang kedua, dibenarkan untuk menyampaikan nasihat dengan keras, bahkan dengan marah, bila mana perkara yang ingin disampaikan itu adalah penting dan ingin menjadikan iktibar kepada orang ramai. Dan yang yang ketiga adalah menghargai atau menghormati keadaan pentingnya untuk melakukan salat secara berjamaah disebabkan baginda Rasulullah memerintah kepada imam itu meringankan demi agar supaya orang datang adalah selesai untuk melakukan salat berjamaah. Yang keempat adalah di sini orang itu menceritakan yakni komplain kepada Rasulullah. Ya Rasulullah, si fulan tuh perangainya begini-begini, yakni panjang di dalam salatnya sehingga aku kalau datang lewat sebab dia punya perangai si fulan tu macam tu. Adakah ini dikatakan ghibah? Di dalam konteks seperti ini untuk syakwa, untuk mengadu, untuk nak mereport kepada perkara yang terkait dengan hukum hakam adalah diperbolehkan walaupun menyebut nama si fulan, tujuannya adalah bukan untuk mengaibkan akan tapi untuk meluruskan sikap. Gerak.